hi nge. Ti ding, ai va, kei a da chu, ka bil chan be a pha ding. Na. Mi kikhai hiu hiu de na. As. Mu le chun phari ya, na mu le ya, ka si ya yong le. Na bui le ya. Ta kei gel pa ya, hoi ya, hoi chu. Kita bang chu chun kicheng le. Kita bang chu Manipur a um lou mai te. Keiho na chu ana pan jing utin, tun amasapen in ama self introduction tina ama kiphon lhahna amasapen in ga ngai lhau te. Kei le kei self introduce tau te. Self introduction. Introduction tira, introduce tira. Na. Le English pao kei lu yi hin tin. Ai le kei ka min le Johnny Pauboi ka hin na. Ahin kipa tain, loi le gol hong in, kam na choi le, ka min jong ama in lo nai lo hin jong le, self introduction tira, introduce tira. Ka bol ya chu kei Johnny Pauboi, Haokip. Ka hin na. Ka chen nei Matiang hin. Lai kan sung hin. Ahung in nei le, aloipa toh hung in, kipa tain kei jong welcome ka bol e. Kei chu chomkhat kan sei. Kipa min na. Self introduction ama hi, amin hi le Johnny Pauboi hin na. Aumna hi Matijang Churachandpur ti dan tan tin. Ting le, ai le tua hi, nang, amasapen a hi personal lang abona hi kan doh phot ding ahin na. Nangma chungchang a min ahet nom jouse, question jong tamtah akila khom in na. Chi personal lang a het nom ti jong hi tamtah hin kidong ding hin. Amasapen a hi personal lang a i chi ding hin, comedy, YouTube, chi teni hi chi khom ding, chia chu i chai ding hin na. Ai le, ji le cha ho hi la na nei hitam, ting le cha ijat na nei hitam, cha hi pasal ijat ham, numei ijat ham, ti ho hi, abon cha nan sei thei ding ham? Henge, sei thei nge. Ka kipah e, chan gei ni doh chu. Atam jon mang chun, ji nei lou jong i gel thei uvin na. Kei vang chu ji ka nei ta. Cha jong ka nei. Ahin, adang in dohna khun. Cha vang kin ka nei poi. Cha nei chu ka jinu e ka tin na. Comedy thu hin na. Ahin pasal chu, aji toh kichen le cha nei hetsah hin na. Ken ka na sei a chu ta e khat mun dang khun. Cha na nei tam te. Ken cha ka nei poi. Ahi chu. Cha nei hi ka ji hi. Numei nun cha nei hin pasal cha nei poi ka tin na. Nui ding jong ka tin na. Jong le. Phai, phai, ka sei. Chu phai. Ahin, cha vang choi le, ahung hi phat le chun, pasal hina chu. Min a cha ja tam mo ti le, i cha nei chu. Eima kona cha kinei a chu. Ei ai tho tho in. Pathen in i pe go hi, pasal thum toh numei ni ka nei. Ka jinu jong adamsel in, kei jong ka damsel in. Ka chate jong Pathen jal a damsel e. Cha nga ka nei hon in, ka ji toh hin. Ka cha nga ka nei jong pe, ka ji toh ka nei hin. Pasal thum toh numei ni ka nei hon. Pasal thum toh numei ni na. Mi nga. Ai le, aban na chal kit tin kipa min na toh question a, answer chu akichi mama jing in. Aban question ding hi ai le, nang hi na min hi Johnny Pauboi akitin na. Chi, eiho Kuki sunga chu Pauboi kiti ho chu um thei ahin na. Ahivang chi amasang jep a Johnny tia kihap pa hi na. Chi iti dan a hung ham ahilou le Johnny Lever a pat a hung na ladoh ham? Iti dan a Johnny hi na kisah ham na? Ti hi neocha khat na nan sei thei ding. Henge, ka kipah e. Ka min mong mong hi. Ka min tah hi Thangkhopao hin na. Ahin ken, ka na ngai nom le, ka na deisah a chu. Tulai a Mercy, example. Ale, nickname na. Nickname, Roman, ahilou le, Jixi, ahilou le, Fendi, Frankie kiti bang ahi. Mi min hi atam atam tan na. Ahilou le, Lawrence kiti bang ami, example. Ahin ken ka hina khat na hi, ken kan deisah khat chu. Johnny Pauboi, kan kiti hin. Ti, ka nu ka pa hi simpi pon. Keima hina chu, tu khang a ra chu na. Ken kan deisah chu. Johnny Pauboi. Tai, kei kan kisah a chu. Ken ka dei khat chu, ken ka chepi a chu, mi jousen jong. Tai chapang neo cha cha, Johnny Pauboi, Johnny iti ve na le. Yes, welcome, everything. Alo, everybody, na. Cha chu ken. Common ti deu dan a na. Common language dan a chu na. Johnny sei nop chu. Henge, henge. Aja chu. Ipi a kei jong, kei hina mong mong jong chu ka kipa nom in ahile. Mi khat in, chapang khat in, Johnny in tia jong le, seinop chu la chapang a jong ka gel a le. Johnny Pauboi kiti a le chun. Ipi toh, hou le dan toh lou le, law toh kikal poi ta. Henge, henge. Kita chu, kei na. Law na. Chan gei a chu, government jong effect um pon de ta chu. Ka ngaisah pa chu kan kisah e. Kipa um in na. Kei chun kana gel dan a chu ama hung comedy tho in na. Johnny Lever hi ana ngaisan behseh jeh hi, amasanga hi Johnny Lever min hi ana kilah ahi dem tia tabang kana gel in na. Nang clarification tabang nan pe jin kipa um in na. Ahile, question aban in na chal kit leu hen na. Ahile, mi tamtah hi ei Churachandpur sung hi Kangpokpi lang kahe poi na. Mi tulai celebrity ti taute. Tulai pao hin ti taute na. Comedy lang hi tah tah lou le, lasa them ahin na. Acting ajat jat um in na. Amaho hi, iti ga sei dem. Nang chu, comedy khat nahina chu na, nahina pa chu najachat na. Example a kasei hi. Itia, natoh pet ham, ahilou le, ipi ham, thil kida umna, nakhoi pet ham, ahilou le, cement na, nacho pet ham, a chu mi nan mu phat u le na. Itobang feeling nanei ji ham na. Kei hi comedy a mi minthang tah khat kahin, itia hi min cement cho le le, ahilou le, thil kida um khat mu le le toh, itia khoi le le a hi eimu hi iti lung nagel ji ham na, chi phat khu le. Ahilou le, khoh nasah lou ham, najachat ji ham na. Ti themtah khat nan hil thei diam. Thanks, kakipah. Kei vang chun na. Kahina pa chu comedy line chu comedy hin na. Kaji kacha kavah na neh le chah kahol na hi, katoh pa chu ken kajachat pi poi. Lampa ma kamai le, Johnny Pauboi in lampa ma cement cho thei le, lina kagel le. Henge, henge. Ei chu acho thei lou mi. Kei chun, neh le chah kahol na pa hi. Pathen in, damna pia, mi latrine nunga, latrine jong kasah chu. Ahivang kalitna chu, kakilehsahna chu ipi ham tile. Latrine kasah thei kaji kacha kavah jou a jong le. Pathen thilpeh katah kigel in. Mi kimkhat vang chun, mi hung a le, akisel a jachat in amin, kei vang chun, kachunga hin kilehsahna um pon. Tun, example, chapang neo khat, Johnny Pauboi tile, yes, katia, welcome. Ahilou, surprise kapeh na. Henge, ahilou, henge. Mithai chang khat kapeh. Henge, henge. Hichu, acha neo khat in, alungset thei le, akihoupi thei, mi khat kahi le, anu apan lungset sa a, eikoi hi, ti pa hi kakigel e. Henge. Kipa um in na, najah jong chalou teng le, itia. Nang hi nahoupi nom in na. Kati dan chu ken jong kan houpi a chu itia. Phat tah tah in kihoupi in teng le, kineosah tah na. Midang toh nakihetna hi tam mama jing in pha kan sa mama jing in na. Ahile aban in nachal kit utin na. Ahile, question aban nachal kit leu hen. Tua hi, KZO Lens lai a, tribal u te jong hi kana dong tan na. Nang hi talent nahao in na. Na khat chu, mi khat chu acting abol jong le natural lou um chu la na. Itia doh tet tut jing khat um ve to. Acting abol jong le, acting abol khu akihedoh val e na. Ti khat akao jong le asemthu hi ti chu kihe chu. Ahivang nanga hi itia jokes nabol, comedy dialogue nabol jong le itia natural thet hi chu. Chipen hi napu napa khanga na. Chutobanga hi jokes lang ahilou le comedy lang hoa hi na. Napu le pa te khanga pat a chu comedy lang ho hi, itia themcha khat khat na, hung kipan hitam, napu le pa khanga hung kipan hitam, ahilou le nanga pat a hung kipan ham. Ti themcha khat nan hil thei diam. Henge, kakipah e. Ipu ipa khanga chu mi ama ma line hin na. Jong le mi khat chun, itup khat na le, jo le lampui ta ke, tu din suddenly. Lampi a hi, ipem khat na thil katu jong le, katu ding a thil kabol thei chu. Henge, henge. Kei chu practice bei hin na. Kajo lou ding chu, training bol jong kajo lou ding. Kajo ding kati chu kavet na kajo hin na. Henge, henge, kipa um e. Hichan gei chu, ilou, mihem chu ama Pathen apeh tai ta le hin na. Tun lang khat na sei lang, min ju na kamo khu, akham tah tah nem tin. Kadon lou a kakham khu, kadon a kakham sanga kathip doh kit. Henge. Hitabang chom thei kati na chu. Kathi me kati na ipun na. Henge, henge. Ahin, mihem khat kiti chun. Ijo lou le chu kibol jou lou chu. Ahin, kei vang chu le kathi me kathi poi kati na ipun na. Jong le. Bol ding e kiti le chu kabol jou e. Ipa kagel. Kapu kapa khanga, mi site jong kai pu, mi phate jong kai pu, atoh site jong kai dih pu, atoh na vang chu lhangpi kha, Kapu kapa jong chu anei nante. Jongle, ana kisei minthang ahilou, mi hetthei chu kahi dehlou. Ahivang chu thilse gel jong kanei dehlou na. Tua chapang kihoupi jong chapang toh hoitah a kihoupi thei. Ahen ta tehse toh, tehse toh kihoupi. Henge, henge. Tabang. Kipa um vale. Cham dia la hin, henge, henge. Te kai ve. Kipa um in na. Question aban na chal kit jing utin na. Question bana hile, nangma hina, ti diham. Mi jouse chun nang chu comedy a ahin het chu na, comedian, ahiloule film star khat, actor khat a nahin het chu. Mihem khat chu kei jong hi tua kahung a nang koma hi tia thil kahung doh doh thu hi a. Kei hina chu itia kaloipan jong ahet lou maithei, ahiloule kanu le pan jong ahet lou maithei. Secretly a chu kei chu itobang mi kahi ham ti hi na. Example a chu nungah gollhang lai a chu nungah helhat kahi ham na. Ahiloule nungah a kichem mi kahi ham ti chu itia isetna ham, ahiloule iphatna ham ti na. Min ahet lou nang secret na na. Ne chi thil khat nan sei thei diam? Nahina na. Kei chun na. Mihem kiti hi, min ama ama amu dungjui a mi aum in na. Ahin kei chu tun langkhat in na. Kaphai kati lou pi chu. Mi se jong kahi lou pi chu. Amun dungjui a chu hinkho kaman thei chu. Ahile tuin numei khat toh kalup di chu. Jalkhun khat na. Example kati chu. Kahe kha lou numei chu. Ama chu, aman, he u ta, asopi banga gel a, kei jong kanao banga gel a le, kei ni kaset nom lou. Kalup kho a kei han ding. Kei jong kinung ngen han te ve ta. Chan gei chu lunggel kanei chu. Hichan gei chu kahin. Ahin, Pathen in phatthei bohna khat ni. Tun jong gari se deu lou kathei chu na. An kachena chena, tehse hen lang, numei chapang hen jong le. Kajotna lang jon ding a mai le, gari a, hung tu, hoilai nalhun a, napung e. Chai blessing Pathen in. Henge, henge. Hitabang chu kahin na. Mi na chu, no man is perfect kiti. No man is perfect. Mi chu koima chamkim lou pi chu. Kachunga lunghang jong dimset de chu. Kathilbol jeh ahi. Ka film bol jong ahi, dimset de chu. Henge, henge. Ahivang kei chu perfect kahet tah in kabol lou pi chu. Ahivang a chu kahet kham kham kabol jeh. Ahin, sa chun, adei ho khat in na. Comment in bol na. Tin bol pa chu tin bol beu, tin apha lang in bad comment lou. Good comment in pe le, kei la lesson khat ni. Tua hi mihem jouse hi penna dol a chu itobang a hi hung kipeng doh jing hitan na. Ijong chu kahoimo behseh e tia kida thei lou chu. Ijong nang jong. Ahitai kipeng doh a hitia kihoimo deh deh hung kipo lele jeng hita chu. Ahile nang hi example a chun na. Apeng thah kit thei hitale chun na. Johnny Pauboi mama hi napen nom am, ahilou le midang a napen nom am ti themcha khat nan sei thei dem? Ajou a chu kaga haimil in na. Kakipah e. Kini sei le na. Peng kit jong leng. Johnny Pauboi chu hing katin, kalim kamel vang hi. Na. Mi hon le jong le. Perfect ahilou le. Alolhing nai ti a. Johnny Pauboi chu tou tou ven. Kaiku ho tobang a na. Example a chu Shahrukh Khan tobang ho tobang a napen nom dan chu na. Nge, kipa um e na. Tuin comedy toh YouTube lang hi lut khom le hen na. Comedy hi nan tho masat pen ahilou le short movies tobang ti tate na. Chi koi noiya nan tho masat pen ham na, chi comedy hi. Kati dan chu film ho a chu comedy, film a comedy role nati, pepa tu hita lou na. Short movies comedy a. Chi le, Benepul. Benepul na. Ahile, chi ama nahung kipat doh masat pen ahi. Ahile, comedy natho a, natho til a pat na hi na. Itia, natho tung tung ti tate, natho til til, nakipat til til a hi, nang hi comedy tho ding mong mong a hi, na kikoi jing am ahilou le. Chin kei hithei ponge ahilou le. Itia, ka fit behseh poi ahilou le, ka kilom poi tia hi na kigel tho am? Director le ni, chana pan ne ti, asei sei na chu ka pan jing. Kipa um. No complain. Chu henge, henge, kipa um e. Nungah nupa jong pang ne ti le ka pan. Agollhang pang ti le ka pan ding. Chapa ne pan le ka pan ding chu kei chu. Henge, henge, kipa um e. Ahile, comedy ho a hi na. Example a chu Haobem toh na co-star ti ta te, sap pao a na. Ei pao a i sei le, a sei hahsa jin chu. Na co-star i kha Haobem ho jong a um in. Ahile ama khu tahsa thudol a chu ga sei le, nang chu kum 40, 50 kikah na hi mai thei tan na. Example a chu. Ahile ama chu 20 a pat na 30 kikah hi di hin na. Ahile chi kikah a hi mihing khat chu i hung kipol khom a, man lou them them a thil in bol khom khom ji phat len na. Itia kinoisena ti diam, nang chu ka sanga len nahi vang a chu, hung kipol khom khom hen lang hile, itia, ja louna tobang, ti tobang hi, aman jo, aman an nei tho am Haobem khun. Chu ho jeh a hi na. Ya. Enge. Chu na sei le ka kipah e na. Anei dih poi. Ahivang chu. Alen neo jong le, asin nung a kihousetna phat um chu. Ahivang chu ama chun sil le pal le. Jana khat chu, i nei tho tho. Noisena vang i hou kha lou ahin. Ka bol khel phat le vang, ken ka hil, ahivang a, aman jong kei hil thei chu pa chu. Mi chinghe ta ka koi kit na. Kinoisena vang chu aman jong nei lou kei jong. Haobem chu chapang he ta ka noise dih lou. Ajeh chu, ama um lou le kei ka chang a kai thei lou na. Kei ka um lou ama chang hi thei lou a chu. Mihem chu respect kipe tu hi na. Kipa me, henge. Hiche tobang a chu an vet niam lou chu, Pathen i thangvah uvin na. Mi tamtah hi hiche tobang hong hi ki um da pon na. Ei community deh deh hi hiche tobang hi thil tamtah um tan. Le, comedy nan bol nauva hi crew member ti ta te na. Nangho hi Benepul teng le, Haobem nang nahin na. Bina na sei jin ipu le pa te hon na. Kam sunga lei le ha bon kipet tu ti tobang hon. Nangho jong hi na kinah niu um tho ham ahilou le, na kinah kha lou ham na. Ahilou le director pa, Benepul bol na ti ti chu phat a kilungtoh tah na bol jing u ham na. Ahilou le na kinah ji tho ham nangho jong hi, nangho kikah hi kitoh louna um ji tho ham ti themcha khat nan hil thei diam. Enge. Kinah ahipon na. Kinelna vang ka neo chu. Kinah a kinel. Ti dan e. Kinah kinel. Na. Kidal nam lou. Ahi chu aphet na nga chu. Director jong ka pho na um. Aman jong kei chapang pho pho na um chu. Henge, henge. Ahi chu i kipho tho lai chun. Henge. Director lai vang ana. Play jong jong jat sa sian na phat um chu. Director lai vang chu kimo ja lou pu chu. Kisen chu. Aman jong jat sei vang chu a kichi mi play jali a hen ngen chu. Ahivang chu amo sian lou pi chu. A ru lung ja sian jan na. Ka kihet thim u chu chu. Henge, henge. A phet na nga chu. Ipi na bol nong director jong chu ipi na sem ka ti chu. Aman jong kei sian chu. A u kai vang a. Henge, henge. A sa hen jong lang na. Chom ti. Henge, henge. Ahi chu a jing le koi. Ni la le ta ka kyo. Henge. A jing a chu. Hoi ta kyo tu hoi ta. Kipa chu. Bui ji lou. Kicham ji ti dan he na. Kiu sin ngai chu. Ahi chu thil pan di ya chu. Next question na chal kit len na. Comedy lang hi, i sei tan. Ahilou le, nang chu comedy tho khat nei tan na. Itia na group uva na vah doh ji phat u le min ito a reaction ito bang an nei jiu ham. Chite khu, Benepul comedy te ka mu, ahilou le Johnny Pauboi ka mu, ahilou le Haobem ka mu, ti ho to bang a khu ito bang bang hi a sei lhangpi na. Mi reaction ti diam. To bang hi themcha khat nan sei thei dia, ito bang bang reaction um ji am. Hou mi. Inja ka sei bang chu mi kiti chu no man is perfect na. Bang khat i dem lou ya na ve na. Ema lhangpi khat na hi. Te si ahilou le, ahen lang ahilou le, chapang lang in, common ti tau te. In welcome i bol ding le, kihong ka kipah ve na. Achi ahi, chapang le, te si lang in i lungset jeh a hi, kihong jong in vang ka nei ve. Kipah me, kipah me. Kihong chunga kilehsah nam poi, mi kihong chu min. Actor khat chunga min a ko a jong la hou lou. Henge, henge. Chapang khat in ko a jong la. Hey, welcome. Ahile more ka che bang chu. Mithai ka chon. Bia kana ka pu. Johnny Pauboi ka la. Hung vin hung vin ta mithai kopi in. Ahile mithai kopi, anu apan het lou pi chu, ahivang chate chun. Mithai in a lut phat le, mithai ne vai le. Johnny Pauboi pi te le. Anu apa i ngailut kini na. Henge. Chan gei chu in khu ka man ni. Henge. Kipa me. Kipa chu ka sei nom e. Henge, episode hi ijat mong mong nan bol doh tam na, chi comedy episode ti ta te na. Chi ijat mong mong ho hung hi ta dem. Chi ijat nei tro khat. Bali ne ho chi ijat tam. Ha? 22. 22. 23 ho pan hi bep na. Ahile subscriber hi ijat ho na nei u tam YouTube a na? YouTube le comedy chi khom hi te kati na. Chi ke lhang pia ka het lou chu la. Chi tua pi, ni ro lou khat sei lang na. Benepur director ka hi ven na. Ama ijira che tan. Tua keiho Benepur khat team hi. Benepur holder tau te. Tua tu hi ka nao Ever Boilin na. Ever Boilin na. Ama lhangpi khat hi het ding hin na. Kei vang chun lang khat in bol ding ti chu ka kibol a le ka duty kichai in ka koi in na. Chan gei chu ken kan na khol pon chu. Ni do pau chu enge kei thim mo yang ai ta ei chu che kan ket lu pa chu. Gari ke to la gari lekha le gari number helu ta bang kai na. Ni vang chu in do ding chu ka gel lu. Ken ka bol ding chu ka duty kan kikoi in na. Henge YouTube lang jong hi nan bol tauvin na. Tamtah subscriber jong na nei tau kitau te na. Ahile chi, nidang a chu Benepul nan ana vet sui ji hi na. Ahile tua ama Israel a che doh tai na tin. Ahile chi nangho hi itobang a na ki manage jiu ham na, kati dan chu. Nang jong chu insung khat nei tan na. Ahilou le, ama hin sum le pai hi, YouTube sum hi, hijat kamu in hijat jat kihom te tia hi, an hop ji ham na, ti chomkhat a nan hil thei diam? Henge. Chi kei hi, na sei bang chun na, a kichim ka hin na. Ijat lut ka he pon na. Ahin atam jo keiho le keiho hi, kan kipu lo, kan chi u hi. Ahin, lhai a nam khat jou le hin na. Khat monetize ti da. Monetize. Chi, YouTube man la monetize na. 1000 ham, ale, 2000 ham. Lhai a nam khat jou phat le chun, 1000 khat ham, 2000 ham na. Alo 500 ham, ti ka kihom jiuvin, abana ding pai ka koi jiuvin ahile na. Kipa me, kipa. Ama chavang chu, tun lang khat sei lang. Ni do lou jong le sei nge. Ahile min, gamdang a eimi dimset uvin na. Israel lang ka he poi na. Ahilou le, pita Singapore lang ka he poi. Eimi tam a tam chu. Ahile, mi ho hin gel da chu. Johnny Pauboi, sile phale, kal khat beh lhei te tiu chu na. Ipi ham tile, ti subscribe ahilou le, ipi ham YouTube a sum kimu bang hi, ken ka chang a, ahilou le, ipi ham khat phatchomna ka nei ding a gel uvin na. Kei sile phale, jinei chanei kai tan, nikho tah kilo ahile, nikho khat le, ka nikho tah ka suhmang a na. Ta chu kichim ka hin na. Ahile, amahon gel dan e, car beh lhei tan te tiu, kei chu lang khat na cycle, ahilou le na. Ta jong second hand gari neo khat ka la hi ta hi, ahi thei hi ma ka lhei ji hin. Mi kipha em mu pha le ita, hicha lhei em, itin lai uvin na. Ahi chu ipi ham tile. Amaho chu, asena ka sei pon na. Hin bol loi loi e tiu chu. Ka bol loi loi le hin kithopi loi loi uvin. Kan tina chu, chu point chu ka sei. Nge, nge. Eimi te aho dimset tau chu. Ahile, kei YouTube khat, YouTube ni chu, YouTube khat chu ken lang khat ka ba 10,000, 10 nang lut lou chu. Ahile, ipi ta, comedy khat na, short film khat na chu, 10,000 lut lou pu chu. Ahi chu gamdang a kipa transport a du da um lou chu. Ta chu 6,000, 7,000 ka chai u chu. Editing to finishing a chu. Ahile, mi khat chun 10,000 pen lang chi, a su ding pen lang, i thosah in kati chu. Jo la lum lou pu chu. Henge, henge. Ama chi chu um lou. Ka bol loi loi la diu. Ken nikho tah ka hol, ka ji ka cha ka va, hilang a mipi kipa dang ka hol. Ahile, ka na upload gei phat le, ipi na bol ham, im kiti chu. Asei lou lom le. Kei ka thu hat ngai chu la. Chi thu la chu kipi ka chu la. Ka jo phat phat ka bol ji de ti chu ka gel lha ne. Question ban na chal kit utin na. Ahile comedy episode hijat nan bol doh tauvin na. Benepul to, tua hi Evergreen Boilin nati tan. Ever Boilin. Ever Boilin, Evergreen kati. Aman tua hi direction na chu, director na chu ala ahi ta na. Ahile, chi Benepul to, tua Ever Boilin hi na. Itobang a kikhehna um am na. Ama noiya na toh tho diu hi a chi kikah a hi. Akikhehna ichan a um am na. Ahile koi jo to hin na. Hitia film shooting a chi ti ho, ahilou le thil dialogue ga sem, ahilou le a thil dialogue sem ho ti ho na. So, hoi chi jo hi nom jo a na gel am? Nang ga gel ta na na. Henge. Amani lou khat na. Ni ke la chu, langkhat sei le. Ka naote chi chi na. Ka hoiya chi chi e tho tho e. Henge, henge. Ai, amani keu tu ya hi. Khat na to khat na to khi poi. Tia ka la jeng. Henge, henge, kipa ma. Khat chun dan chom ani a, khat dan chom nei lou. Ahi chu. A chi pion, a chi pion a chu. A bona kibangin ka gel in ahile. A hahsa jong um di pon, a hah le chun. A koi a jong la hah chi chi hin. A bei le a bei tho tho e. Henge, amani henge. Ka chun. Amani keu to ji, nupa tabang keu to ji ngai ahi. Ka bol diu chu kei le Hobiam ka bol hon ni chu le. Amani sei ka bol tho tin, koi a chu a hah e, koi a chu nu e. Kipa. Am di poi. Kha khat e, dan ta sa na. Ahile, abana na che kit le han. Ahile, episode khat bou chu na, Eval Boy Lian to na bol u chu. Chu chu hi, hi na lai hin. Ahile, chi a last pen hung su to, tu chan hi gap hi sao ta um tan na. Ahile, ibola hi episode thah hi nan bol doh ta lou ham na. Ahilou le, ipi boina na nei u ham, ahilou le, insung lang boina ham, ahilou le, mimal boina ham na, ka hepoi. Ahilou le, a film lang hi na suhtoh thei lou ham na, comedy di lang hi. Ti chomkhat a nan sei thei diam? Henge. Kipa me. Chena. Ana me, duplicate police ko. Ama, chi ka bolna pau, abana ring pa ko. Shooting kichai sai tan na. Are editing ning pa MC Kangvai ka ja pa. MC. Tia Zolin nau pa. Zolin, Zolin nau pa na. Ale ama editing hin ama, abana ikhan hin na. Ahile keiho editing bol ding, upload ding kati pa hoi ama film a pa chom chom ani khat le boi. Ale chomkhat gap hung kai kei insung boina ti leu. Damlou hahsatna kan nei kit le. Ahi chu voice record adu da hung min na. Ale eiho hi thinglhang mi kin. Kei kone Hobiam hung thei lou. Hobiam hung ni le kei hung thei lou. Ale Boilin jong mi office a che ji le na. Achu hin timing kitoh thei lou ahi. Aban vang chu min dong nai. Nang a utam ka nga pouve, shooting kichai tan, editing, ale voice record bu van hin na. Avang khat vang chu hung kiupload nang aban a che jel kit de tai ka na tiu hin na. Kipa me, kipa. Chi question to ki relate mi khat in dohsah hin na. Chi question hi ka he nom e tin. Ama jong hi director khat ahi thouvin ti di dan a chu atam behseh nai pon ei Gangte ho lang hin phai a um hin na. Ama hin question ni le thum tobang hi ka het nom a um e tin na. Film shooting na bol phat u, ahilou le comedy scene ho na kap phat u hile na. Chi tua na kap uva camera, voice pa khu editing na bol uva na ngansi pai pai ham, ahilou le chi pa hi na thah record kit u ham ti hi aman ahet nom ahin na. Amang director khat ahi na jal chun. Henge. Chu het nom dan hi. Sei nge chu. Tua hi, henge tilai ta wireless banga iva kikoi a na. Kichem a um loi amin na. Keiho chu ahile shooting kibol a dialogue kikhen chu na. Chu ko record phat le khun, ne editing phat le khun. Eima voice hi, ei kichi kit na, eima kitha voice dubbing na bol kit dan chu na, henge, henge. Chu, acha khu. Baro pung khat pung ni le ei nung kikile ji na. Henge, henge, kipa me. Tun, tua khat, camera khat ahung hoi a, ahilou le, chi speaker pa hi agui ahung sao ahile chun. Lai le, lai kikah, 10 feet tau te. Chi kah vang chu ahile, chu kitoh le, koima het lou pi chu. Kijang thei chu. Ahivang chu, fighting scene ahilou le, ipi ham khat hung ipat le, mi le thum hung ipat chun. Upai um talou na. Upai um lou. Record kichi tei tei, acha pung khat pung ni le, i nung kilhung ji. Again, again thei ji. Henge, kipa me na gim dan u ga vet le. Alolhing di mong mong nahi uvin kati na, kei gel dan in. Tin le, ama next question chu in dong kit le. Tu hin nang hi comedy star ti tau te na, khat nahi tan. Ahile, chi hi mi khat in keiho film a ahilou le, keiho comedy a hung jauvin ti le na. Na nom dem? Na nop le sum le pai hi la ijat na lah ji ham ti hi ama phai langa um pa mama chun in dohsah ahin na. Chi chu themcha khat nan sei thei kit diam? Henge. Kipa me. Okay, pa e chu, kei hin na. Sile pale tua hi, kei jong band ti tau te. Ahilou le YouTube khat, channel khat na pang kahin na. Hin short film a vang chu ahile, hoilai jao nom jong le ka jao thei chu. Ahivang short film le kei a ko, kei ka potdoh thei chu, sile pale, kei director koma permit la diu. Film le vang chu scene nung ja chu. Ani, ni khat le scene thum, scene ni. Koi a la ka che thei chu. Comedy ahilou le ita hung hi phat le chun. Kei jong ta Vaipu Lenchung in. Comedy a ta Lutpu Paipet bol kha na. Lutpu Paipet. Cha khoi le khatvei ti ma ka che thu chu, ahivang a cha ho. Kei a ka jao du, ka jao jou nung a va ka jao ding chu. Ipi a, kei le kei chu. Kithei lou khat um in na. Alang khat in lai ka team chu, kei silent ka hi vala vang chu. Ani, wala ka che thei chu. Henge, henge. Na sei dan chu ahile, lai a comedy ti ta te na, Pineapple comedy ti ta te. Chi pen hi na hai ahilou le, ama, nahon na ngah doh phat u le vang chu na che thei. Chuti lou le vang chun na che nom lou, ti dan ham. Chu chu. Ahilou le. Asin dung a chu ka che le chun, kho lou. Full a kei ka kichep na mama ding ahile ka che thei lou ding ti. Oh, ka sei le chu. Example a chu comedy scene khat, kei chun film khat ka bol a comedy scene khat kan pe ding na. Cha chu nahung jao va thei na. Ni chu ka jao thei. Apa ni ko apa ka hung jao thei. Nge, nge, kipa um e. Anu nga nu upa jong le ka jao thei. Ye ko jong ka jao thei. Nge, nge. En, comedian, comedy. Comedy i nan tho di. Ahile, chi comedy chu example a chu Pineapple te a chu full a na la hi chu na. Comedy chu. Ahile tua comedy khat jong chu an ko na te a chu full a nan la kit di. Chu tobang chun accept thei lou na. Chu thei lou di. Nge, nge, kipa. Ahin, hichi comedy khat pa nu ya chu bong khat ka jao le chun boi lou. Bong khat tobang a na jao le boi lou. Ahile mo. Kipa um in. Chi chu ama phai langa pat na Gangte ho, sopi Gangte ho ahin na, chu chu ei doh sa ahin. Ka kipa chu, ka kipa chu. Ama ong chun, het chi ding ka het chi, ama ong chun itia khat i chi tepna nei nom jong hi mai thei hin na khe pon. Ahile, sum le pai ho le ijat na charge hiam. Ei lang chu itia Mannywood ti ta te, Bollywood ti ho chu ahile, film khat na lakh 1 ka he poi, lakh 2 ka he poi tia contract kisign ji ka ti na. Ei gam a chu ahile, kihou ta le, kho be poi ti chu kei lunggel ahin na. Ahivang chu nang chun ijat ho, itia na scene khat na ka he poi lou le, film khat na ijat na la hiam ti chu themcha khat nan sei thei diam. Ka kipa e. Ni ro chun na. Chi ken na. Mi u si jong he ding. Ahin, tua film mong mong a main actor, main actress chu lhangpi khat um in. Artist jong kapu a ho le a rate um in na. Kei chun min lang khat in, min jong i mai gel ta, i tam, i nui si ra hen. Ja jong i ja ra hen. Rate jong ka ti nom poi. Rate um lou ti dan ta. Rate um lou jong ka ti poi. Ahin, akilom ding khat chu mihem chun mihem khat ahet ding na. Ken rate ka kisei ding nop ka sa lou. Ahivang, mihem khat chu akilom khat nang het chu. Henge, henge. Lang khat nin, ipi ham khat, tuna ka, ni khota, ken ka gui a, ka lung kona ta, ning ka kitupi ti ong le ken, ka ve na lhangpi khat. Henge. Chu, understand nai koi a le jing ka chu. Ahi chu. Umdan chu i na sei chu ka hethem chu pa. Tua hi nang chu itia ji le cha nei nei tan na. Ta chu scene khat scene ni ga kap di ti jong le chun ni khat ni ni lut tho tho chu. Lut tho tho chu. Na, chu chu itia ei le ei kikah a kihethem ding. Film a na ga jao na ti jong chun nanga di themcha khat beh a gel diu na. Ti dan chu na, nang gel dan chu. A rate mong chu 10,000 ei pen ahilou le 50,000 ei pen ati poi na. Ti poi. Ti chu ama. Akipa le, akipa le. Alunghei ta ka ba 3,000 pen lam na, am lam chu example. Example ahi na. Ka kipa e nong jao. Akipa nong jao le le, akina jong. 1,000 i pe a ka lunglhai di chu. Am dan chu ka ti. Um dan khat chu ka ti na. Ken ka bol le chu na ma min pha le chu. Kei chu, ichi mana chu, 1,000, 2,000 a chu, mo bol bol de ti um thei lou chu. Ka bol vang le chun, kei jong perfect mi mu la chu. Hoitah ka bol de. Ken ka bol hoi chena chu. Director pu min phau de. Chu kei chi pi ba chu. YouTube le comedy hung chi khom hi na. Ahile comedy lang ga lut kit le. Comedy nan bol, hijat nan bol na lah uva hi na. Hoi chi episode pen chu, ahilou le episode jat ni het lou jong le na. Episode min khat. Hoi chi pen chu ka lunglhai pen ni. Jolin in jong asei na, ke Jolin jong asei. Tua hi khat, machine gun te ho, ti ho ka bol pet in hiti ti ho, jana a story ho ka jih in kei jong ka hung nuidoh le ve ka lunglhai e ti ho, tobang asei in na. Na, chu tobang a lunglhai na, lunglhai na na pen na. Director pan hi chu tobang hi ei bol sa in chu ka bol chu ka lunglhai pen e ting le mipin jong aven nom pen e ti khat bou na, episode khat na. Ka lunglhai na pen le ken nop kan sa pen chu. La kithot khel. La kithot khel. First pa ho. Hailei a houbem kadalna khu na. Ani na pa la kithot khel tu hilou na, one pa khu. Tu pa chu John Gogin jong pang chu na. Chi pen chu hilou a, khat pa chu. One pa khu. Radio kan nge a na. Chi pa khu nop kasah pen. Maxi Minthang a pen, na thot khel pen chu na. Nang a chu tao kit kangam tian thot pa khu na. Kipa me. Ahile, ajou chun kasei tan na. Kihou masang chun, themcha khat. Tua comedy hi jat nan boldoh na lou va na. Dialogue khat penpen na. Min anui jong nuijat thei ding. Tin le mi jong lunglhaina ding khat nan jep lha thei ding. Ka lungdong a, kei hina vang chu le ken, kan ja comment pen chu le na. Ipi sei jong le hera. Hera. Chu khu. Kei a jeng in na. Hi jong le, khat penpen chu, ajou a ipi sei pen jong chu hithei na. Khat penpen nan jep lha thei ding. Underpant pen chu. Chu pen jong chu khoh poi na. Film na tho ji phat le dialogue hin jep na, dialogue na jep na pa chu tia atah tah tobang khun hin sei ti dan kai chu. Sui a jong le. Lo chu. Athu jong hi mi akisei vang a, la sem vang jong. Ka la sem chu hitin kan sem in ka he mi le ti tobang khun na. Henge, henge, um thei na. Jong le. Jong le, na het kham kham in na. Sen kijang lou in na. Henge. Jong le, a dialogue um dan chu na. China themna kiti hi, underwear tobang hin, nia poimo, ahin, mun jouse a mo susu thei lou pi chu. Kipa. Ti khat tam ya na. A voice chi dan pa chu kati na. Henge, henge. Kipa min na. Comedy lang jong, hiti, hichan chun nga phot na tin. Ti chu. Ale, rapid fire na, ti tau te. Second 2, second 3 a nan don chet ding ding na. Question ni le thum ga dong tin. Bollywood film star numei la na. Ken mi min ka het lou. Ahile, Manipuri ho ni nam le. Ahile, Meitei, Meitei ti ta te na, Meitei, Meitei, kibang tho tho na, Meitei ti ta te. Meitei film star numei ho, actress ho la hin na. Jan khat bou bou i tia, na umpi ding hile, koi pen khu na lheng dem. Second 2, second 3 a na sei di. Ta chu. Amin na. Abenao. Abenao na. Kipa min. Ahile, ani na dinga na. Eimi lasa thiam ho la hi na. Itia na vet da pen mi khat na sei thei dia. Second 4 bou. Ka vet da vang am pon na. Ahi chu. Kia dang thil si sa khai ivin na. Chan chu jeng na. Chuvang chu ka sei thei poi hi chu. Mim kiti chu. Ken ka vet da jong min a an vet nom khat um hin na. Kei a chu vet da tum ahi chu. Min kei in vet da mi thei jong le ken vet da ka nei lou hi chu. Ka sei thei poi kati. Ahile, second 4, second 5 bou a na don dia, nan don bou de. Manipur a hin Chief Minister ni khat bou bou le chu ipi na bol dia, masa pen. Khat bou bou. Chu lo. Manipur hi. Abon a thinglhang ka su di. Na va a sel leng chu la na. Gom thana na. Abon a. Chi entertainment tabang. Na. Thinglhang ka su di chu la. Manipur boina mu. Henge kipa me. Hi le ra ka ti chu Manipur hi. Ahile. Kuki Inpi sunga hi na, Kuki sunga hi na. Itia. Pungkah khat bou bou na. Na nop nop na bol thei di le ipi na bol dem. Na, Kuki sunga hi. Kuki sung bou sia. Khat bou bou. Pungkah khat bou nang thuneina um ding na. Cha chu nang na nop nop na change thei. Chiki pungkah khat kikah chu. Chule ipi na bol dem. Sa vang ha thu in na. Ima jong bol pon lamkai jouse ka kou khom a khat vei. Coaching ka la. Ipi na sei dong coaching a chu. Kigel vin, kivia vin kati di chu. Kipa chu tam ta sei sang chu. Kuki sunga chu ni kou tho tho le, Kuki ho chu amasa, ne tup chan na. Amasa question doh masa de kati. Rapid fire jong chu khat aum nalai na. Chi a last na hitan. Ji nei tha kit thei ding hile chun na, tuin. Itobang nungah na dei dan tobang na. Chomcha khat na nan sei thei dia. Tuin ji nei tha kit le numei khat toh ka kichen nom hi. Itobang ho ham. Ahoi, ahoi ding. Ahoi, ahoi ding na. Lin jong lin ding. A tahsa po jong a physical tiang le a bona hin sei ta. Ka lunggel kimu thei le na. A lim na mu diu ya na. Hin sei ho ga veng ya. Sang thim ding. Ka het te. Te son a dung kikhai hiu hiu tiu na. Sing. A ngou set jong ka dei le pu chu. A ngou vala jong le, nisa la ama, brightness a na le ama jong boi na. Bal bang te. Nge, bal bang na. Kang tabang, vom tabang, ai vang chu a kang lo niu na. Siloi hen u chu na. Brown, eiho tabang thim na. Kei color tabang ti ta. Tui ding, ai vang, kei ara chu, ka bil chan be a pha ding. Na. Mi kikhai hiu hiu de na. Mu le chun phari ya, na mu le ya, ka sia jong le. Na bui le ya. Ta kei gel pa ya, hoi, hoi chu. Kitabang chu chun kicheng le. Kitabang chu Manipur a um lou mai thei na. Nge, man, thinglhang lam de chu. Thinglhang lam de na. YouTube hin bol ho hi bon uva dinga hi na. Ipi thu vailhah nom na ahilou le. Comedy hin bol jing uvin na ti am ahilou le. YouTube ho jong hi a pha e. Eiho tia Kuki sunga dia bol di na phai na ti am na. Ti chomcha khat vailhah na tobang na. Henge. Nan sei thei diam. Henge. YouTuber ahilou le, YouTube hin go hon na. Na bol thei chen bol uvin, ka kipapi e. Henge kipa. Ahin, na bol di va jong le, who is the first experience? Khat na kon chun ipi a kon a iti ham ti hi. Ipi muscle khat nei ngai in. Idea. Idea chu. Bong e lho kha masa ti da, tabang ta ma ga doh ding na, experience masa. Okay. Kitabang in ka bol in. Nang script chu nal nante, hoi nante. Ai vanga chu. Yes, Uri Sugol kiti banga chun. Alipa chu dong le chun. Kei o bol chu chi hin tu ai, tu khang ai chi na ja ding na. Chi na bol ding ti ai le. Ti khat chu advice nan pe diu hin. Henge kipa. Kipa dung u chun. Bol vin, henge. Yes, a bol thei chan bol u te. Ai vangin. Min sit na ring le, a hoi lo, cho YouTube kive chu. Ti sang chun. Chi ka vetna pet chun kiong, a vi hon jong lesson khat nei thei ding in bol u te, ti pa hi. A chaina jong ahi tan na, kiho so ta. Ai le tunia, na phat man tam ta nin pe ka kipa in na. Ai le nang ipi lunggel na nei am, question kan doh ho hi tia, hoi behseh lou na sam ahilou le itobang feedback tobang na. Itia feedback ti le a hoi, boi a hoi ti ho themcha khat nan sei thei diam. Henge ka kipa e. Henge. Chan gei a, nangin na sei a le, nang joh na kiphet lam in na. Na phat man tam ta ni tin. Kei joh in, ka kiphet lam na chu. Kei imacha hi jong lang. Hichan gei a nin hol va, ning houpi pau. Ai le, kei ima lou hi jong lang. Hita nung pau hi, nang chunga, ken, kipana joh kan phong in. Kei chu alang khat in, ka sei bang in. Sun le ni kota ko ni la, jingkah chu ka hong in na. Yes, ka kipa e. Ahin, imacha vang nehsah jou ka nei pouvin hijongle. Chan gei a ni ngailutna le ni ngaisangna pau va nahung pau. Tuna Matijang khosunga nahung va ka in a na. Ta nung houpi pau hi. Kei jong nangho chunga ka kipa in. Tunung tuban na chena u hijongle. Nangho jong blessing chang uvin lang. Na chena mun uva nangho lolhing uvin. Ti pa chu chomcha ka sei hin. Ahin mi mina chu, langkhat nin doh pa chu. Enge. Chi ni doh chu ka lunglhai poi ti jong ka sei ding um poi. Ni doh nung a chu answer ka pe hin. Ahin ka answer pe na chu, chi eini mi pon, mi jousen vet ding hin. Hicha chu ave hon jong, kana sei khel le, nangho gel tah a ka pe jou lou um ding hin. A sei chi o sei le na ti jong um ding hin, hijongle. A pet pet na kei a ding a chu, ken ka het kham kham a chu. Hita kan dotbut hin, ka dotbutna angai hon jong, nangho dou ma ding ka sei kha jongle, nin het them diu, nin ngaidam diu hin tin chutah le, tuna, kei toh kimuto a hung tenin jong, agel hon tah a ka sei kha lou a jongle amani jong nopmo sah ra hen. Ahin, kei a ra, amani toh kihou na first time ahi a chu. Amasang jong kan kihou to di pouvin, ahung a sudden di thilsoh tobang a ka kihou hin. Ho jing na, podcast tobang ahi tan, kipa e, ti tan sui tan te. No, kipa thun sei nom le ga sei o. Enge ka kipa e, tuna ichan gei a, Sopi Lalding ahung in na. Ahin ave jousen jong kasei banga chu, no man is perfect ti la. Ka lolhing lou, ama jong lolhing lou mi ti. Ave chun, ase apha kei soh kei hin, hijongle lhangpi khat kahung keu nom ahin. Adih lou le comment a chun. Hiche joh ti chun, comment, bad comment hilou. Aphalang dingin, in bolpi uvin lang ahin. Ave jousen, like, share, subscribe, ana bolpi uvin ti chu, chomcha khan sei kakipah e. Thanks.